ders Türkmen Benim için kalktım vazgeçtim Türktüm Tüyü tekrar bak Kızıl fırtın Kızıl bakın yardımda bir bakalım Türkmen Türkçe çay derttum Endamın derttum Kandırlamak Başarılı derttum Gök çay derttum Mağlayında derttum Orada benim tanrıcını unuttum Allah bay Allah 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 Bir paketsin yönü kanında kaldım İşte bete koronok bu Tazalı kaldım Yarda tüyler dinlesin yuvaş bakın kaldım Türkmen Sen için yap ya Aklı Türkmenlere yaman derdi sağlam uğra kalmayın Ben Türkmen Ben Türkmen Ben Türkmen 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 Ey sağ ol Yamancan. Ve şu tayda aman hem ayşyalık Türkmen merkezler övülmene diye. Şunlarlıkta ildeşler, doğanlar ve bizim şu at, bizim bilen araba çıktı. Ahay, dostumuz vardı, ölçülük gidipler, sağ olsunlar. Ve ildeşler görüşmeye alık. Geçen heptelerin içinde bolup geçen rahatlar. Ova düğün misal için Amerika gittiler, Davata Topori, Türkmen Nevs. Ruslan Mätip bilen birleştirdiler. Gowda atan birleşseler bir belki peyda yarar ya işe yarar. Ve şu birekin göğünü değmekten hem galmaly. Ve yine de bugünkü günne leşler devam etişimiz ýalyk. Geçen hepde iki bölümünü aýtdyk. Deregi Türkmenistanyň, Türkmen halkynyň başyna geleni we şahsy öz başyma gelenleri nämeleri boldy bizim syýasy arenamyzda, syýasy territoriýamyzda o gurrun beren bolsak, polyak dilini bugünkü günde hem muny polyak diline 3-nji bölümini dowam edýär we şol bir wagtyň özünde bizi radio dinleýijilerimize we YouTube dinleýijilerimize gatnaşjylara köp minnetdarlyk edýäris we hemmemiziň ýadynda salyp o 9 May günü nesip edenden mübarek ayları girdi. Zilkadde, Zilhicce ve Muharrem 3 Türkeşikler girdi. Bu 3 Türkeşik aylarda elhamdülillah Müslüman men diyen bende kan dökmek haram, adam öldürmek haram, günah işletmek elbette ki. Yani esası hem Allah Teala'nın buyruğu söveşmek haramdır, adam öldürmek haramdır, birbirine adam sembole ve gynansak hem biz bu zatları görüp otururuz ve Türkiye'den gelip duran havarlar, Türkmenistan'dan gelip duran havarlar yürek içimizde ısındırya diyelim. Mesela Türkiye'den gelen havar, Türkiye'de ne mi diyorlar? Türkiye'den gelen havarı var ya, Türk'te pandemiya dövründe aktivistlerin arasında koşulan ya da koşulmayan oturup hem YouTube'ları gören ya da TikTok'larını izlerler ya şolara abone olanları izarlap başlaptılar, anıklap başlaptılar. O Türkmen hükümeti, Türk hükümetine yüzdür. Şuları bize anıklap bilip haysalarını giyiktiler, haysa ölçükleri anıklaptırlar. Yani bundan korkaradat yok diyeli, korkmayalım diyeli, nemesinden korkacak. Serçeden korkan ekmezmiş diye. Canım için ildeşler ve ağız bunu diyenlerimi biraz hem polyak diline de hem górnym berdziek. A teraz troszeczkę idziemy w tę stronę, że jak pamiętamy od ostatnich 2 tygodni rozmawialiśmy w tematu o życiu aktywistów, o mojej niezwykłej drogi aktywista, czyli o sytuacji z narodem turkmenskim, z obywatelami, który jest wnie
Афганистану, за Туркменистану, так, например, Турции, России, Chinach, w Japanii, w Ameryce i w innych krajach Unii Europejskiej, na przykład po wojnie, która wybuchła na Ukrainie przez Rosję i Ukrainę. I teraz widzimy tę sytuację, że krok po kroku idziemy trochę i widzimy, że wrogi nie dremlą, wrogi nie śpią, wrogi robią wszystko, żeby to zastanowić i że z tym skończyć. Ve Şutayda aýdyljak ýene bir zat bar da, ýene aýdyljak zatlaryň biri bu ýola çykyldy 4 ýyl boldy, 5 ýyl boldy 2020. 2018-de owadan çykyp gaýdan boldy. 4 ýyl, 5 ýyl, 6 ýyl bolupdyr öýden çykarmadan ha. Bir kerekeden 20-de başlat diýjek bolsak, 24 ýyl, 24-nji ýyl, 2024, 4-nji ýyl. Owa we bu günne görýäris ki, adamlardaki bolup duran üýtköşüklik, adamlardaki bolan hucu. Allah Taala bir zady bendesine gelsin islemese dile getirmeýän eken, arzu ettirmeýän eken. Ve ol bendenin dile getişini, dilegini, isleyişini höwes edip seredýän eken. Allah Taala bizim höwesimizi arttyrsın, imanymyzy arttyrsın, imanymyzyň azylyk jezligimizi arttyrsın ve şonuň bilen bir ýanynda hem gynansak hem ýolda bewepaken, satkynken, dönükken, nadanken, bilemek, nähil diýjek bilemek, dilim de öňenek käbirlerini. Nämämize görüpçilik edegen, nämämize şol bir halkyň adamy, nämämize şol bir ýurdun watandaşy we şol toprak biziň her birimize mukaddesdir. 7-den 77-e ýa-da gundokda ýatandan ölüm döşeginde yatana çerli ölmekdir. Ya ölümden tamam şu toprağa girecek her birine şu toprak mukaddestir ve Allah Teala buyuruyor ki sonki şu 3 Muharrem aylar Zilkade, Zilhicce, Muharrem gelenine şu 3 aylar buyuranlar yeryüzünde 4 ay gezin diye Tevbe suresinde var. 4 ayın şu Ramazan'dan sonra Şevval, Zilkade, Zilhicce, Muharrem aylar 4 ay dünya yüzünde gezin arkayn diye emma velin şondan sonra ey iman edenler birek bilen göğünü değişmeyin, birek bilen uruşmayın. Öz yurdunuza, öz halkınıza, öz dininize, öz imanınıza eye çıkmak bilen birlikte ağzı bir hem bolun diye ve biz yine de bir vepalara, nadanlara, yolda oynayan artistlere seyredemizak, ünç hem beremizak ve sabu artikuftan bir vepa köp eken diye.
ayrılık hasreti düştü başımıza. Çeş, selam aleyküm. Zültan Buryat, aktivistiz Buryati. Aralıkta geliyor şeyler. Ve ildeşler yine de şu devam etişini diyalog. Bu 8 ay, 8 ay oldu radyoda çıkış etip önümüze bäde Varşawada. Hova bir Allah Taala'nın bir berendir, bir sebäp, bir yaradandır, bir bendesine mägulum diýip berendir diýeni aýdyp oturmany, sesimizi çykaryp oturmany berin görýär ki zalymlar ýatanak, zalymlar duranak, zalymlar hereketde, pystıl ýaly hem bolsa hereketde ki eýtjekler, beýtjekler arasyny boljaklar ýa-da mysal üçin adamlaryň hem arada boluşýarlar. Owaday aktivistler näme demiş, aktivist eylemiş ya aktivist beylemiş ya patriot eylemiş beylemiş ya da yine näme diýsen diýermeli gepke bahanaken ýönümüňe adama seredip birine seredip baha bermeliler. Hani görewli ýeköz bolupdyr, görewli ýeköz bolupdyr we düşmana garşy görüşipdir emma welin ýanlaryna dostlary hem bolupdyr we düşmanlary dostundan hem käm bolupdyr. O biz görewli däl. O biz görewli bolmam bilmez. Biz peýgamber däl, estağfurullah peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýa-da beýle peýgamberleriň baskydan aýagyny ýyzça da bolup bilmez. Ýöne biz ýene de Allah Taala'nın beren bize bu durmuşyny hak uğruna, hakikat uğruna, watan uğruna, çağalarymyzyň nesliniň uğruna görüşmeli. Göwnümiz käbirleriň göwüne ýetmeýär. Türk tarafa geçsen gawur Awrupa. O gawur Awrupa diýenin tamamen bütünleýin İslamyň kadalary bilen ýaşaýar. İslamyň şeriatynyň kadalary näme? Şeýgi, mähirlik, mulakatlylyk, adamkärçilik, sylaşyklylyk, kişiň hakyny iýmezlik, işini eden adamyň hakyny dol bermeklik. Bular gaýda ötüň. Owa inden ýanynma aýry bir tarap ýöne kanunlaryna goýupdyr, şo kanunlar bilen ýaşap ötüň. Ýöne hani biziň ýurdumyzda bu kanunlar hökümetiň başynda oturan goýmajak diýse ýa-da arada biriniň jaň edip aýtýy ýaly Gurbanguly Berdimuhammed diýip o Türkmenistany molla müftü bolsa basyny ýygyna atmış işan mollany gıýgyrypdyr, aňyzyna gelenini sögüpdir. Ma hacı diýýärsiňiz kelleňizi alar, meni hacı boljak däl, dinden çykjak diýipdirmi towa estağfurullah. Bilemek nä derece dogry, ýöne şoňa ratlarym gelipdi. Indeşler ýene de elbetde ki bize mehriban olan ecelerimizi ýatlamak, ecemiz bizi hor etmesin, ecemizi bizem hor etmeli, ecemizi gowurmeli, ene cennetin kapysy enen aýagynyň astyndadyr diye. Ýene de şol sabarty hyftan ejejan men aýdymy dinläliň.
Gözlerinizi yaşlaman, hürmetli enem, hürmetli davanlarım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şeyde bir rahat diyecek olana Türk diline İtalyan tarihçi, ekonomist Carlo Cipolla aptallığın doğası sorusuna çok kapsamlı bir yaklaşım getirmiştir diye. Uzun yıllar süren araştırmalar sonucunda bilim adamı her toplumda geçerli olan 5 evrensel yasayı formüle etti. Yani aptallığın kendisinin hakkında düşünmeye alıştığımızdan çok daha tehlikeli olduğu ortaya çıktı diye. Aptallığın ilk yasası 1. İnsan her zaman etrafındaki aptalların sayısını hafife alır. Kulağa bulanık bir klişe ve züppelik gibi geliyor. Ancak hayat bunun doğru olduğunu kanıtlıyor. İnsanları nasıl değerlendirirseniz değerlendirin. Sürekli olarak aşağıdaki durumlarla karşılaşırsınız. Her zaman akıllı ve rasyonel görünen kişi inanılmaz bir aptala dönüşür. Aptallar planlarınızı mahvetmek için en uygunsuz zamanlarda, en beklenmedik yerlerde ortaya çıkmaya devam ederler diye. Aptallığın ikinci yasası. Bir insanın aptal olma olasılığı diğer niteliklerden bağımsızdır. Yıllar süren gözlem ve deneyimlerim insanların eşit olmadığı, bazılarının aptal olduğu, diğerlerinin olmadığı ve bu niteliğin kültürel faktörler tarafından değil, doğa tarafından belirlendiği fikrimi doğruladı diyor. Bir insan kızıl saçlı ya da birinci tip kana sahip olduğu kadar aptaldır diyor. Yani takdiri ilahiyle bu şekilde doğmuştur. Eğitimin bir toplumda belli sayıda aptal olma olasılığıyla hiçbir ilgisi yoktur. Bu üniversitelerde 5 grup üzerine yapılan sayısız deneyle doğrulanmıştır. Öğrenciler, ofis çalışanları, hizmet personeli, idari personel ve öğretmenler. Bir grup düşük vasıflı hücre işçisini analiz ettiğinde diyor. Ve biz buna diyeriz ki bu İtalyana Allahu Teala bütün insanları den yarattı, akıllı yarattı, samsık yaratmadı. Her kim özünün durmuşunda özel ya. Ve geçti şu vaktimizden 20-24'ümüz geçti. Yine de bir 20 yıl vaktimiz kaldı. Bunun böyle hem netibelerine o Palyak diline devam edecek netibeden ildeşler çıkışlarımızı ve şu ayda Palyak diline devam edecek o yine de şey diye. I przechodzimy na język polski i przedłużamy nasz temat. Odbyliście już dwie części i teraz jesteśmy na trzeciej części. Jesteśmy w lotnisku w Chopina, gdzie byłem otrzymany przez Straży Granicznej za, jak było im powiedziane, że ma pan czerwona nota Interpola i nie możemy go wpuścić do Polski. No, noć przeszła w Straży Granicznej, byłem u nich gościem, byli bardzo mili, dobry, nic nie bili, nie rugali, что там еще ничего плохого не сделали. Спокойно przyjęli, następnie nie pojechali do prokuratora, to była pani prokuratorka, która po prostu po 5-godzinowej rozmowie ze mną po prostu pozwala do Straży Granicznej, powiedziałem, że powinny państwo mnie zwolnić, że w Turkmenistanie na pewno jest dyktatura, a to były te czasy, jak pamiętacie, ten koniec 21 roku, sierpień w Białorusi i po tej sierpniowskim strajku narodowego w Białorusi ludzie popłynęli w stronę Polsce, Unii Europejskiej, uciekając od reżimu Łukaszenka, który po prostu w regulaminach nie ma kary śmierci,
ale ludzie umierają w więzieniu albo w policji, albo gdzieś jeszcze. I to był ten czas, po prostu mnie powiedziała w tej chwili, że dyktatorzy zawsze tak robią. No i po tym 10 dni to byłem w Broku za 100 km od Warszawy. Bardzo piękne, dobre było miejsce. Po Broku autostopem przyjechałem do ośrodka w Dębaku, który jest w stronie od Trembusów, od Kobyleśnej na Darzyna, taki w Lasy Molochowskim. Bardzo takie piękne, dobre miejsce. Pamiętam, że w moje pierwsze dni tam, kiedy patrzyłem, że niemożliwe to, mam déjà vu chyba. Miałem na myśli takie déjà vu, że chyba byłem tu już kiedyś, ale nigdy nie byłem, to był po raz pierwszy. No i miesiąc, czyli kilka dni, koło miesiąca, przybyliśmy tam, w tej chwili, no jeździli, byli wolontariusze, wolontariaty, z kim chcieli mi porozmawiać, była tam szkoła nauki języka polskiego, to był dobry początek do mnie, żeby uczyć polski. I jak to na mnie zawsze pytają ludzie, a dlaczego uczy pan polski? To tam wszystkich odpowiedziałem, że jak jesteśmy w Polsce i mamy w ogóle naród polski, który w ogóle rozmawia najbardziej w języku polskim, żeby i nas zrozumieli dobrze i my wszystkich mogli zrozumieć, to powinniśmy uczyć polskiego. No i w tej chwili poznaliśmy, czyli na pewno ona mi znalazła, to może to na pewno, jak jest taka odpowiedź, że gdzie by ty nie poszedł, miłość ciebie sama znajdzie. Jest taka odpowiedź gdzieś taki, любовь тебя сама найдет, nie nada jej искать, to będzie tak po rosyjsku. Po prostu na pewno mi tam i znalazła. Ona teraz od początku, już to w Dębaku poznajomiliśmy się z niej. No na pewno może jest to miłość życia, którą szukał, a może nie szukał, a może i szukał. No i jest teraz od początku do teraźniejszego czasu jesteśmy razem. Co z moją partnerką Polką jest, bardzo ją kocham, lubię. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Mogę powiedzieć tylko to, że ten czas walki, że jak zostałem tu w Polsce, zaczęła to moja procedurze. 9 lutego 2022 roku miałem pierwszą rozmowę na Taborowej 33. I jak tam przyszliśmy, tam w tej czasie była przetłumaczka z języka rosyjskiego na polski i z polskiego na rosyjski. No i tam odpowiadam, że miałem taką sytuację. Zaczęło się to wszystko z cmentarza w Turcji w czasu pandemii. I przedłużyło się z tego, że ostawili w lotnisku 80 osób po prostu na sufitu, żeby oni tam 2 tygodnie tam żyli. Ten ludzie w te straszne czasy, kiedy nikogo nie było, nikogo nigdy nie puścili, a te ludzie po prostu zostali między lotniskiem i między samolotem, który po prostu uleciał, nikogo nie odebrał. No i 5 lutego była to rozmowa o procedurze taborowej. No i po prostu z tego momentu pamiętam, że jak mnie powiedziała prokuratorka, że w ciągu 7 dni powinny odpisać albo wysłać papiery, które na wszyscy na mnie mają, które mnie oskarżają, oczerniają w przestępstwie prawitelstwa Turkmenistanu. Powinny wysłać te papiery, w których ja jestem powinny. A jak to w ciągu 7 dni nie przyjdzie do prokuratora, to na pewno będziemy czytać oddział zamkniętym. No i pierwsza procedura, potem taki miałem, że chciałem zacząć gdzieś pracować, na pewno powinien coś pracować, zarabiać, żeby żyć dalej. I pamiętam taki czytałem to od listopada, końca listopada i już w maju napisałem pierwsze takie zaproszenie, żeby mnie wydali zlecenie na rozrzeszenie, zlecenie na pracę, żeby mogłem zrobić umowy. Na 2 dni napisałem wcześniej. Dlatego mnie odpowiedzieli, że powinien odpisać po raz
drugi jeszcze raz po tygodniu. Ojej, to taka trudna sytuacja, ale może być czasem jej zapomniałem, ale zawsze pamiętamy, lubimy, chcę wrócić do kraju, ale niestety teraz wrócenie do kraju to na pewno będę również samobójstwo i widzimy to, że jest dużo ludzi, którzy też byli na przykład tam krzyczą, że jest aktywistami, borcami sprawiedliwości przeciwko władzy w Turkmenistanie dyktatorskiej, coś tam, ale widzimy, że nie ma w nich nic, niejakiej solidarności, niejakiego jedynstwa. Po prostu jest każdy ciągnie w swoją stronę. Jest taka bajka krylowa na języku rosyjskim. Jak to będzie? Rak, lebiedź i siuka. Jak lebiedź nie starался, rakom siuka nie dawался. Coś takiego. Taki rak, lebiedź, łabędź i siuka. No to ryba taka. No i dobra. I teraz chcę posłuchać wiersz, czyli piosenka Zobaczymy od Turzika, Ak Mustafa. Halledilmiş güzelliği seçilmez o. Kapıdık maharam, kalkın aradan. Halledilmiş güzelliği seçilmez o.
pieśni pieśń. Przy chlebem smaku właśnie kimseye girmesin açmadan. I tak bardzo dziękujemy śpiewaku Mustafa, który po prostu śpiewał, że życie jest takie, że wszyscy jesteśmy pod Bogiem, u Boga, na Jego wzoru. On wszystkich nas widzi, wszystkich nas wie, co my robimy, co my mamy na myśli. No i teraz to pierwsza procedura poszła, no i w tej chwili 22 lutego, 21 21 januara, 21 januara ciekawe, nie pamiętam jak będzie januar po polsku. No dobra, 21 januara to była taka niespodziankowa sytuacja w Kazachstanie, gdzie po prostu cały tydzień, całe kilka dni zawiewali ludzi, którzy wychodzili na ulicę, kobiety, dzieci, ale o tym wszyscy milczą, nie wiem dlaczego. To było. Potem 22 lutego zaczęła się wojna Rosji z Ukrainą i od początku, który zostałem wolontariuszem gminy żydowskiej pomocy uchodźcom z Ukrainy. No i podczas teraźniejszej jestem tam wolontariuszem w tej gminie. No i pamiętam, że jak to poszło i jak używałem transport, robiłem taksówkę, jak powiedziałem kilka razy wcześniej. I pamiętam, że było takie słowo Solidarność, które zobaczyłem na ścianach, nie pamiętam, w stronie Pragi, czyli nie wiem, to wszędzie jest takie odpowiedzi, żeby wszyscy pamiętali tam o getcie, o komunizmie, o coś tam jeszcze, o strajku gdańskim, kiedy to zaczynało, gdy niemożliwe stało możliwym. Samo słowo Solidarność, to bardzo mnie takie zaciekawiło i już zachciałem to, że co to jest Solidarność w ogóle? Solidarność jest takie dobre słowo. Czy możemy przetłumaczyć, zobaczyć, co to jest w języku turkmeńskim? Po prostu to nie brzmi nijak, po prostu to na pewno zrobili tak specjalnie, żeby ludzie po prostu nie przydawali temu znaczenia, co to jest, że Solidarność w ogóle jest takie słowo, które ma w sobie i cierpliwość, i miłość, i szanowanie, no i dużo dobrych rzeczy, które powinny mieć w sobie każdy człowiek. No i po prostu teraz możemy posłuchać piosenkę o Solidarności w języku polskim. Oto stary jest kombatant, co zasługi ma wspaniałe. Kiedyś z ludem był pod stocznią, noże spędzał styropiany. Teraz się urządził nieźle i ma w dupie robotników. Co dzień kradnie i rozleśnie, i bez głośnych krzyków.
Dziękujemy. Piosenki o Solidarności i wszystko wie, i dyktator też wszystko wie, dużo wie. I niestety bliżej już czas skończenia naszej audycji i jak widzieliśmy czeka na nas następny prowadząca, ten Zoltan Haltarow, prosimy jego słuchać, mówi bardzo polityczne o Rosji, Tatarstanu, Buryacji, kiedy już oni zwergną Putina. Chyba już wszyscy rozumieją, że dużo krajów czekają, kiedy Rosjanie już избавятся от этого Путина, чтобы другие народы тоже воспряли свободы. Со своими диктаторами разобрались сами, których on wspiera. No i dobra, i teraz po prostu jeszcze z jedną piosenką to skończyć, która po prostu w języku tureckim, ale mówi o tym, że moja walka przeciwko zła nigdy nie skończy. Benden kurtulma, hesabım bitmedi, daha seninle acı almazsam kafam yaşamak, hesabım bitmedi, daha seninle acı almazsam
camından bezdireceğim. Yaktım ateşi söndüreceğim. Hesabım bitmedi daha seninle. Yaktım ateşi söndüreceğim. Hesabım bitmedi daha seninle. Hesabım bitmedi daha seninle. İçimdeki öfke her gün çoğalır. Hasretime daldım, taş mı dayanır? İkimize bir kalem dünyalar. Hesabım bitmedi daha seninle. İkimize bir kalem dünyalar. Hesabım bitmedi daha seninle. Dünya tersine döndüreceğim. Seni de canımdan bezdireceğim. Yaktım ateşi söndüreceğim. Hesabım bitmedi daha seninle. Yaktım ateşi söndüreceğim. Hesabım bitmedi daha seninle. Hesabım bitmedi daha Evet, hesabım bitmedi daha seninle. Czy moja walka jeszcze nie skończyła z tobą, ale to pomoże nam Bóg, że zrobię wszystko, żeby zagasić ten ogień, który ty chcesz zażyć, ej dyktator, ej złodziej. I bardzo dziękuję wszystkim słuchającym. Będzie przedłużenie następny piątek, mam nadzieję. I do zobaczenia, do widzenia. Wszystkich witamy. Wszyscy w piątku.